Бүгүн сэрэдэ буоларын курдук саҥа кинигэ рубрика тахсар. Бу рубриканы бүгүн биһиэхэ билиһиннэрэ кэллэ Бичик национальнай кинигэ кыһатын маркетолога Анна Индеева. Анна үтүө сарсыарда. Үтүө сарсыарданан Пелагея Алексей. Үтүө сарсыарданан күндү ааҕааччыларбыт. Бу күннэргэ биһиэхэ саҥа кинигэ күн сирин көрдө. Ол курдук Даланныын бииргэ диэн ааттаах Василий Назарович Егоров Тумарча айымньыта буолар. Бу манна буллаҕына киирдилэр Василий Назарович Василий Семенович Яковлевы кытта бииргэ алтыспыт, үлэлээбит, кинилэр кини ахтыылара, кинилэр бииргэ буллаҕына Чурапчы Амматын хахыйаҕыгар олорон эрэ биир улахан үлэлэрин, романнарын суруйбуттарын тустарынан ахтыылар киэҥ ааҕааччыларга аналлаах кинигэ таҕыста. Оттон биллэн турар Василий Семенович Яковлевка ааҕааччы Василий Семеновичка бэйэтигэр даҕаны айымньыларыгар даҕаны интерес куруук баар этэ, куруук хаһан даҕаны уостубат. Ол курдук холобура ону дакаастыыр былырыын буллаҕына биһиги национальный кыһабыт тулаайах оҕону таһааран турар. Бу кырдьык наһаа өр сылларга, бу аҕыһын сыллардаахха бүтэһигин тахса сылдьыбыта, онтон бу, бу былырыын переиздание буолбута. Ону буллаҕына сүрдээх түргэнник начаас диэххэ сөп, бу биир сыл иһигэр олох атыыга почти бүттэ. Дьоннор үрдээҕин ыйыталаһа-ыйыталаһа кэлэн ылаллар, иккилиин ылаллар, бэйэлэригэр ылаллар, доҕотторугар ылаллар, оҕолоругар ылаллар. Сөп. Ону таһынан түгэнинэн туһанан хааламмын, мин эһиэхэ билиһиннэриэхпин баҕарабын. Харсын биһиэхэ биир улахан тэрээһин буолаары турар. Ол эбэтэр сарсын тохсунньу 31 күнүгэр киэһэ 5 чаастан Арчы дьиэтигэр биһиги саҥа кинигэбит сүрэхтэниитэ буолар. «Шаманы, избранники небес и духов» диэн. Бу кинигэ саҥа дьыл аһаҕана эрэ кэлбитэ. Онтон бу тираж бүтүннүүтэ айаннаан кэллэ Саха сиригэр уонна дьэ киэҥник тарҕанан эрэр. Биһиги маҕаһыыннарбытынан, биһигинниин үлэлэһэр чааһынай эмиэ предпринимателлэринэн элбэх элбэх киһи кинигэни тыа сиринэн тарҕатарынан дьарыктанар кинилэринэн эмиэ барытынан барда. Бу буллаҕына кинигэни Наталья Иннокентьевна Браевина диэн историческай наука доктора, профессор суруйбут кинигэтэ. Бу манна буллаҕына наһаа элбэх материал киирдэ. Саха сирин культуратын биир улахан салаата буолар буллаабыт ойууннааһын диэн, ойуун, ойууннар диэн холобура. Бу манна буллаҕына кини киллэрдэ туох баар түҥ былыргы саҕаттан бу 1970 сылларга диэри ойууннар историялара бу ойууннааһыны академическай үөрэтии били араастарын диэбит курдук үрдээх боростой тылынан аахпыт киһи бары өйдүүр гына үчүгэй баайтык суруллубут аны туран булаан нууччалыы суруллубута тоҕо диэтэр буллаҕына биһи культурабытын билиэхтээхпит билэн кистэлэҥ буолбатах элбэх саха билигин сахалыы аахпат даҕаны оҕолор бааллар. Онон була кинилэргэ анаан, кинилэр эмиэ билиннэр, кинилэр эмиэ өйдөөтүннэр диэн нууччалыы суруллубута кинигэ. Ол Анна, аха, Анна бу үтүө сады кэлэн биһиэхэ бу бэрт интириэһинэй кинигэлэри билиһиннэрбиккэр махтанабыт. Онно сөтүгүл ханатыахха хасын хас чаастан буолар? Хасын 5 чаастан Арчы дьиэтигэр. Дьокуускай куоракка баһаалыста кэлиҥ, автографта ылыҥ, бу кинигэни кытта үлэлэспит дьоннору Махтанабыт. Ити курдук оттон эһиги бичик кинигэтигэр бараҥҥыт араас кинигэлэри көрүөххүтүн сөп буолар. Билигин биһиги кылгас тохтобулга барабыт.